Salai Barnabas Van ka si. Nan dihlak hin nan kut kan tlaih ṭhan hna. Tuni hi keimah caah philh khawh lo dingmi hmate ah te ro pakhat bantuk si. Hi tuni ah hin Siamah Hannah nih album a chuahmi Chaskel album a chuahmi release na sawm ve kei zong ka va kal ve lai tuni ah hin kaa ngaih ngaingai. Cun le zei kan ti lai video zong te tlawmpal te record va lak pah chih ding ka si caah khan te tuni ah video record zong kan va lak pah lai. Hi hla hi amah nih a ṭial dihmi si a dihlak in a hlei in te kan lawmhpi hlasak pah in te hla ṭial timi cu an tlawm. Natein nih cu a voikhatnak zong si men lai tiah ka ruah. A hlan a hla rak ṭial bal hnga maw cu ka thei lo te first experience nih matluk cu a za tuk ko ti kha keimah zong nih ka hmuh i ka lawmhpi. Hlai deuh kan ti tuah na tim ti si le mino nih an active dan tete te zong hmuh lai ka ngeih ngai. Cun le keimah thlakmi si. Hi hla hi Brother Austin nih kan zuihmi a si i thlapi thlakhat leng kan rauhmi hla a si. Hi hla hi keimah zong kai ngei, keimah kutchuak te ka zeihmi si caah te mah bantuk te Pathian sin a pekchanhnak ni te ka vai tel khawh ve lai thing zong hi ka lung ti zong kha vun chim ka duh cun le zei kan te hnga mah shooting kan rak ngeih lio ah hin te interview zong an phan i kan tuahmi um ve. Rawl ṭam bu te khin kan thlak peng. Rawl cu zingka te kan thlak peng te khin te zingka pakua hrawng zingka rawl ka ei bal bal lo i cu ka pei ka a va tlai cang le ka hawi ṭam pa tawn le te zong he a ṭia ngai ti si. Cun le siam hna zong ka lawmhpi. Atu zong he a kal lai cu kan i ngeih ngai ka ngeih ngai ti kan va kal lai i zei pawl dah dawh lai ti pawl kha zoh lai ka ngeih ngai cun le tu ka chim bantuk keimah thlakmi te keimah studio ah van chim sia cun te keimah studio te ah man an tuahmi si tikah khan ka lawm keimah zong zoh lai zong ka ngei ti zong kha van chim ka duh i atu hi caan zong za pah cang i kan kal cang lai kan kal lai ma zei pawl dah um lai ti kha zoh hna le mu. A thei tein CD hna keimah nih ka phuahmi a si caah hin timhmi pakhat te lawng ka ngei. Mah cucu Bethel CD kan fale i thawk in Lai miphun vialte atu nai ah ka pa nih a vun chim cang bantukin Kawlram in vawlei pumpi tiang hi ka hla hi minthannak ding caah le mah pumpak miaknak ding caah ka tuahmi pakhat hmanh aa tel lo. Bawipa a sunparnak ding ca lawng ka tuahmi a si ti kha tuzan lei caan ah hi vun chim ka duh. Kan fale vialte, CD ka fale vialte, Pathian bia le hla in ṭhangcho hna seh ti lungput pakhat ngei te lawng in hla ka phuahmi a si ti zong kha tuzan lei ah hin vun chim ka duh. Cun tuchun caan ah rethei in caan pek in hika hmun ah a rak kan telpitu vialte, CD siasiama vialte, committee vialte, rianṭuantu vialte, rawlchuannak in siseh, rawl peknak in mino vialte, tuchun caan a kan caan a kan pekmi vialte, ka pastor vialte, Khrihfabu Khan kan rak i timhlamhmi a si bantukin khan nu le pa zong nih si hna seh, a rak i tel khomi te kan fale zong nih si hna seh, a dih dongh tiang lungsau tein na kan telpi ve hna lai kha tu zong nih siseh, bia biatawi chimtu zong nih an vun chim ko. Bawipa kan Pathian hi hla hi mi nih an hmuh an theih tikah Bawipa an nunnak chungah Bawipa nangmah hngalhthiamnak ca dingah thazaang nunnak chanpi thaba. Kan bu hruaitu ah Baibal ca ka hun rel ta lai. Si lai. Pu Hrang Peng Thang, CE Chairman a rak si te lai. Tuni hi zei ni a si? Tuni hi album voitari ka chuahmi release ni seh. Okay. Kan i lawmhpi te. Cun hi album hi vlog te kan tuah i kan rat lai khin te nangmah le na teinak kha te ka rak tuah cang i hi album a chuahnak ah hin te na re an thei ngai le khin te mah na re theihmi vialte lak chungah hin te tahchunhnak ah phaisa lei maw salawle thazaang lei maw ta bantuk te an re theihnak ti te kha sawm te hin zei khi si hnga? Ka rethei biknak bik cu ruah ei lo bak in video kan i zei peng. Ka khat ka khat bak. Mah te kha. Mah te kha a har i kan rawl ṭam tuk i a zaw zong ka zaw ve. Mah te kha harnak pakhat te cu si. Cun keimah zong kan upat man tuk album na tuah khawhmi te cun le kan chim siah cun hlasa pakhat nih mu hlasa pakhat nih hlaphan timi hi kan Laimi ah har ngai a si. Sanain siamah hana cu kan chim bantuk te. A voikhatnak in sumin le te rua first experience men lai te na na tial hi cuma kum za ho na rak cuma na tial hi. Atu album hla ka ṭialmi hi ka voikhatnak an si i a luan ciami kum ruk kum sarih hla lawng te an si. Atu ni lawng ah hin sau caan saupi na rak lak cang te. Kha zoh nu sau tak bak caan rak la cang i zei kan ti dah upat a tlak ko te chim duhmi cu hi bantuk hi cu cu ding si. Kan Laimi ah te ka sa ko zong kha mi hla lawng te kha sa duh hlah nanmah te zong ṭial pah ko sing lo mah te zong ṭial pah ding si le kum caan sau kha caan a rak lak cang timi kha te kan hmuh khawhmi si cun le tuni hei bantuk na tuahmi hi te kan lawmhpi brother Ras Kim zong nih kan i lawmhpi bak a ruang cu zei kan ti kan mah zong te kan fel kan thiam hlei si lo in te hawi le kom te kan bantuk tein rian te na kan khih ve mi zong kha kan i lawm cun le hmailei zong ah te na hla zong hi mi tampi nih thazaang la hna seh te hi bantuk hi cawn cio hna seh ti zong kha kanmah kan saduhthah zong si i cun donghnak te ah chim duhmi te vun kan chim ve tuah law zei zei te chim. Atu bantukin te album ka chuah tikah hin bantuk video le camera te studio lei zong ṭuan amazing zong aa tel rih tampi ṭuan a ka lak caah hin kha nangmah kan chim ka duh i a donghnak bik cu tuchun ni album release kan tuah cang kan hla vialte tuzaan in kan rak put cang lai thazaang rak kan pe te u. Kha kan share cio ve te okay kha kan lawm tuk maw.